Ani khapangni Tripurahani Lukuro Kokborok Salo Norok Jotono Ani Hamjakma Tei Khakaham Yaphar Hasteni Kokborokno Puar Nani Bagoi Hafang Kopangno Samong Botangro Nahari Tongo Aboni Bisongo Kaisha Angka Hafangni Bebag Group C by Group D Sebuk Toilak Khani Kokborok by Banglakok Mannai no Shep Rajaknai O hafang no puila Kokborok kokno hafangnai samongo funangui borong ruo Tripura haste asokhe hukumu mokumu bai kupulo cheng jotono chorchatei research khaimani bisengtoi Kokborok kokno kuchugo telangna nangnai chini kokno chini sinimu o kokno muthangui telangnani jotonino bajatango Faidi jotono kathalai Kokborok kokno puar lanai angka khalayo norok jotono hafangni o samongo yak by yak chuba lainai jotono kaham tongbaidi khulumkha